Hello everyone, today I am making soup nor mai, grilled Asian catfish. These are all the vegetables that I will be eating with the soup nor mai. This time I bought bamboos in the bag instead of cans, and I think they are a lot cleaner than the cans because I noticed when I boil the water are a lot cleaner. I only boil it twice. To shred the bamboos, I use the stitch or seam remover. If you don't have this tool, you can use a big large needle. After I shredded the bamboos into strips, I use the scissor to cut them into 2 inches length, or you can leave them long if you like. There are some young part of the bamboo left on the stem, so I use the knife to cut them in circles. I am adding 1 teaspoon salt. Added all the shredded bamboos in the pot. I'm gonna do this 2 to 3 times to get rid of the chemical that they preserve the bamboos. Now I am toasting peppers, shallots, and garlics. I am toasting this on a non-stick pan to get the smoky flavor. You do not need to add any oil or water. Now I'm gonna pound some soaked sticky rice as a paste for my soup nor mai. In Laos, we call this khao bua. Khao bua means soaked sticky rice. At this point, you want to use a lot of force to pound the soaked sticky rice to form little clumps. I added some yanang leaf extracts in the mortar to clean out the pounded sticky rice paste. Repeat the process to get the soaked sticky rice out from the mortar, or simply just use the spoons to scoop them out. Before I season my soup nor mai, I'm just gonna cook the sticky rice that I have soaked for 5 to 6 hours or overnight. You need to rinse the bamboo basket inside and out to wet the basket so that the rice don't stick while cooking. Make sure water is not touching the bottom of the basket. In the meantime, preheat the pot. After I washed the basket inside and out, I added the soaked sticky rice. I wash all the rice grain down away from the basket wall. This is a must-do process, or else you're going to be wasting a lot of rice, and the rice will be hard on those that stick on the walls. Make sure the rice are well drained before placing them on the pot. Place basket on the pot, cover, and check back in 25 minutes. Now check back on the toasted peppers and shallot and garlics. You want it to be a little more brown or a little burnt. While I'm waiting for all that to get done, I season the Asian catfish with 1 teaspoon salt, 1 teaspoon black peppers. I added 1.5 teaspoons sesame oil. I love to use sesame oil on my grilled fish because it helps reduce the gaminess. I also add 1.5 teaspoon garlic powder. Now I toss all the fish. Make sure every side is covered with the seasoning before placing them in the oven. 25 minutes has passed, so now I'm squeezing both sides of the basket and flipped, forming them into a ball and turning it upside down to cook the other side. The bag of rice that I bought are pretty old and hard, so even though after I flipped they're still hard, so I added about 1/4 cup of water and steamed for another 10-15 minutes. Now let's season the soup nor mai. I added
1.5 teaspoon salt, 1 teaspoon MSG. I also added 1 teaspoon chicken powder. I also add 2 tablespoons anchovy sauce or badat. Now stir until they are well mixed. Now I'm adding the yanang leaf extracts that I blended from the frozen leaves. This yanang leaves also comes in the can ready to use. Now we just need to stir the seasoning and constant stir because of that sticky rice paste. If you don't, the sticky rice paste will stick to the bottom and burnt. Stir until you get that sticky texture. We're gonna keep it on the stove until the sauce a bit dried out. After the fish been sitting in the seasoning for 15 minutes, I put it on low broil. It has been 45 minutes and the sauce kinda dried out pretty much halfway down. Let it cool. I want a little burnt on the shallot, garlics, and chilies, so at this point it is ready. Now I am toasting 4 tablespoons sesame seeds. I want them a little golden yellow. After the sesame seeds cool down, now I'm pounding them in the mortar to get that aroma of the toasted sesame seeds. It smells so wonderful, guys. Set the crushed sesame seeds aside for toppings. Now we're gonna pound the toasted chili, shallots, and garlics. Add that to the cool down soup nor mai. Now we're gonna start doing the toppings. Add half lime juice. Make sure your soup nor mai cool down before you do all this process. Now add 2 tablespoons toasted sticky rice powder, 1 teaspoon chili powder. Mix all the spices well. I happen to remember that I have ginger leaves and ginger stems that I grow in the pot. So if you have that, this is so perfect for this dish. If you don't, it's fine. You can use green onions, cilantro, mint, and culantro as well. Save some of the greens for toppings. Now let's start on some toppings. The leftover greens that I saved, we're gonna sprinkle that on top. Now I'm adding some mint leaves on the top of the soup nor mai and sprinkle the toasted crushed sesame seeds. Hi friends, there are many styles of making soup nor mai. The other version is minus the roasted rice powder, the roasted shallots, garlics, and chili peppers. And this is a combination of both. So มันมี2แบบด้วยค่ะพี่น้องบ่มีมกหมักเผ็ดหัวหอมแล้วก็ผักเทียมเนาะแล้วก็บ่มีข้าวคั่วอีกสูตรหนึ่งก็มีแต่ขั่วหน่อไม้ใส่ต้มหน่อไม้ใส่ยานางแล้วก็ปรุงรสแล้วก็ใส่หมักเผ็ดผงเนาะตำข้าวเบื่อยานางหมักเผ็ดผงแล้วก็ขั่วในงาใส่มันมี2สูตรเด้อพี่น้องมื้อนี้แม่บ้านก็สิกินกับย่างปลาดุกเนาะหรือว่าปิ้งปลาดุกบางคนก็บ่กินเพิ่นว่าปลาดุกนี่มันมาแต่ขุมฝังศพคนตายเพิ่นว่าแต่แม่บ้านก็บ่ฮู้ดอกบางคนก็คือเป็นแบบนั้นเนาะอันนี้มันเข้ากันเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอาหารลาวนี่เพื่อสิได้กินเนาะจนเจ็บหลังเจ็บแอวยังบ่ได้เฒ่าดอกค่ะแต่ว่ากำลังเริ่มเฒ่าเนาะ
เมื่อยยืนค่ะยืนจนเจ็บหลังเจ็บแอวเนาะขยันสิเท่า it's a lot of work to make Laos food people like all this I spent at least 3 to 4 hours at least 3 hours all the prepping cleaning and by the time I get a chance to sit down and eat it's at least 3.5 hours to 4 hours เพื่อสิได้กินน้ำพี่น้องตั้งแต่เริ่มแต่เตรียมพร้อมเนาะกับเฮ็ดแล้วก็มาเก็บมาล้างมาเมียนนี่ประมาณ4 ชั่วโมงได้พี่น้องบ่แม่นของง่ายได้มีข้าวเหนียวเนาะมื้อนี้มากินน้ำแม่บ้านเด้อทุกคน so I just dab some coconut oil on my palms because sticky rice tend to stick on my fingers a lot because I do a lot of cleaning dishes แม่บ้านทาน้ำมันมะพร้าวเนาะเพราะว่ามันข้าวเหนียวติดมือค่ะพี่น้อง You can come over okay you just sit right here หิวข้าวเด้อพี่น้องโอ้ยเฮ็ดอาหารลาวนี่จะแม่นมันยากใส่เวลาขนาดเนาะเห็นบ่ปิ้งปลาดุกเด้อค่ะมาผักแม่บ้านก็คือโชว์ให้เห็นนั่นแหละเนาะมีผักกาดขาวผักชีมะเพ็ดฮาลาพิโญมะเขือมื้อนี้แม่บ้านสิขอใส่มือมันจังแบบเข้ากับบรรยากาศอาหารลาวเนาะโอเคใส่มือ Gotta eat with hands use your hands พี่น้องหิวข้าวแห้งพี่น้องมือสั่นแม่บ้านบ่มักที่แบบว่าของกินติดมือนะแล้วไปจกติดขาวนะพี่น้องใส่ไม้กระดานเอาเนาะกินคนเดียวบ่เป็นหยังAsian dill ผักชีลาวเนาะผักชีเอเชียนหาผักชีอเมริกามันจะบ่หอม Asian dills or ผักชีลาวแม่บ้านบ่มักของกินเขาไปติดเล็บมือนะพี่น้องแม่บ้านบ่มีหมักแตงเนาะเพราะว่าบ่คิดว่าสิมีของครบนะพี่น้องกินอาหารThanksgiving มาหลายมื้อเนาะไปคนตู้เย็นเบิ่ง โอ้ยข่าวลงเขาsorryไปคนฟรีเซอร์เบิ่งก็เลยพอปลาดุกถุงหนึ่งที่แม่บ้านซื้อมาเนาะแล้วก็มีผักเล็กๆหน่อยแล้วก็หน่อไม้ที่แม่บ้านซื้อมาสองถุงแม่บ้านมาต้มหน่อไม้ที่ใส่ถุงนี่นะพี่น้องน้ำมันใสมันบ่คือหน่อไม้กระป๋องหน่อไม้กระป๋องต้มหาน้ำมันยังเป็นสีแดงอยู่พี่น้องมีสารกันบูดหลายมาทุกอันนั่นแหละแต่แม่บ้านคิดว่าตัวเป็นถุงนี่มันอาจจะบ่มีสารกันบูดหลาย
cucumber. It's also good to go with this dish. Just eat it with it. It's perfect. Those little long, tiny cucumber is really good as well. บ่มีหมักแตงนะพี่น้องคันมีหมักแตงน้อยๆนี่แห้งแซ่บเนาะกินกันแซ่บๆพี่น้องคืองอบัดสิเฒ่าบ่มีแคลยำนี่เนาะเดี๋ยวนี้ก็เริ่มแบบว่าถ้าเคี่ยวแบบยำแบบเย็นๆฮ้อนๆนี่ก็เจ็บแต่พี่น้องปวดฟันกินเผ็ดนะน้ำมูกไหลเนาะแม่บ้านสิบ่อยู่กินดนดอกเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าลูกสาวเพิ่นสิอยากมานั่งกินข้าวเพิ่นขี้อายเนาะแม่บ้านสิโซอีกคำ2 คำเนี่ยแม่บ้านก็จะขอลาพริกในขั้นยำถึกอันนั้นผิวมันเนี่ยถึกเนื้อมันนี่มันบ่เผ็ดพี่น้องแต่ถึกหยวกขาวๆทางในมันกับเมล็ดมันนี่นะเผ็ดหิวข่าวแห้งพี่น้องกินคือคนหิวนี่เนาะกินคือคนแบบอดอยากโอเคค่ะบ๊ายบายขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมด้วยค่ะ